Viewers korte do-an aphan tame neli ahin pen puthot kardom pajir pon thulo. Kalang lo friends, mane pini abang mate arniso parvik ma hedi, arniso parvik ma neli ta ladak Langbi pu ninung ke Langbi lo jo. So Langbi adung mane tomon nangchidi aphansi neli ta vang ladi. Mane laso adim along ke, laso abi ke non het rai pen abi kali mane di. Ari dingklui hako ko pen abi lo mane abi thivik. Laso abi ke ko-an lo hapri hini kethom ason di. No khura tin sari pura man hobo niki itu fishery tu? কোনটো? এইটো fishery টো? বেছি হ'ব। বেছি হ'ব ন? অ। মানে ক'ব গ'লে পাঁচ পুৰা মান এনেকুৱা হৈ যাব ন? পাঁচ ছয় পুৰা এনেকুৱা থাকে আছে। অ। পাঁচ ছয় পুৰাটো এনেই হ'বই এইটো। আৰু এইটো মানে এইটো পাহাৰত পৰা পানী অহাটো ন? অ, এই বা দেখাৰ পৰা। অ, অ, এই যে বা দেখিছে। অ, গম পাইছোঁ, এইটো লাষ্টত ন? অ, আৰু ইপিনেও আছে, ইপিনেও আছে আকৌ। অ। Kalang lo friends, mane di laso abi kethe ke hapre po hedi, pas pura bak sona dak do kethe di. Mane inglong puta, inglong puta, inglong, inglong daksi laso dak abang ke pukuri munai der hedi pupu lang teng amatsi. Ke ladak non son ke gorom dot kedo ke mane kesang hedi tomon vang ong samtop kedo kethak adim hevik. Nanglitum aphan neli apuri beng paklangpo, adim konat lo henten ke lahei abang neli non nangliphan than thupo. Nanglitum Tangte friends, lake adim konat lo te lake Manduli, Manduli le konat lo te Naghat pen Samelangso dak along lo. Labangso fishery ke lake hapre pot herok lason an kethe do. Lasi inglong akung bupu inglong akung hedi langmevik an pen te arnivang to okuri atum ta do. Langtha lake adim abang na mirtika abang do hedi non abang muthe di. Adim ke natural vik lake pupu inglong henten ma la neli mobile abang ke camera me-ui ma di nangtum aphan nangpaklang me-ui de nang ta oi pit sa nanglitum lang nang di mevik ajagat abang. Lake pupu inglong, inglong adak hedi pupu arlok nang silson fishery cheman de ladak ke. Mane ok athivik vik ta ho ladak ke. Mane arnuk ta arnuk parvik ya laso adim along hedi. Mane lang chinglu henten sitame riksoi phere me. Kalang lo friends sundi. Mane nanglitum aphan neli pini abang ke mane gorom vik arniso parvik amatsi neli ta lapu nang an vangji lo. Adim ke lake neli nung anta nanglitum aphan nangpaklang pon mati di. Laso fishery mane bahari abi lake. Bahari abi mane non mane non het dorai pen abi puson kali le hedi. Mane arji kiting pen ko-an arji kiting pen lapuson abi lo. Anke arnuk ta arnuk vik. Anke ladak ke mane ok ta bhar bhari ok thiri gitu. Lasi di non son gorom adhu pute mane lang chinglu atum sitame hedi dak vang hedi. Mane pupu ta mane inglong side do puta inglong puta inglong mane inglong adak si di mane bhari aroi alang dak dokok lo friends di. Mane vangmi-o mane ingsamtop tomon vangji mati di. Non son kangsam gorom thute di dak apor nangpadam henten phan adim ui laso adim ke. Lasi latum ke mo pen nangkangjong lo latum ke. Nang mesen ason ko? Harlongbi. Harlongbi di. Nang lang jong de bo? Ehe, jong de. Jong de di. Arnuk vik di. Arnuk vik. Ya. Nang pen jong na hima? Oh, arnuk ong ai. Jone kangjong dun ke hai nai bang. Oh, nang ke be, pa mo bek jam paklang ret bang lo bo? Jone risa biang ah. Kopilo nang ro ke lake? Hodak lagi bo. Kalang mati ta. Tangte friends, la non neli paklang pon di. Labangso sarbura ke mane phan pensi non ok kenep dam pola. Lang paklang mane abi thivik mati di. Lapu nanta jo pu tovar pen te lake. Laso amonit ke non phan pen mane phasiar tong tot ne. Mane khiulivar pone non la dambom neli paklang pon muk la. Dak lang vokak ta dovik. Lapu nada abang ke ladak osomar atum lang chinglok la lake. Thai mane arnuk vik dak adung pen dah di. Ya. Kalang lo friends, neli ta pini ke hedi. Mane gorom ong amatsi dak tomon chidu aphansi neli ta vang lo dak. Lasi hedi nanglitum aphan ta video nangpanpi rom rom lo, lang oi lake ajaga da location ke lake Samelangso pen Denaghat dak hedi Manduli pulo laso abi lo lake. Abi thetan. Asap sovet kali la hemek thetik inu thetik. Ladak abi thivik an. Lasi pini video la-an vel nanglitum aphan paklang thek dei, kardom.